Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Puncak Channel. Sekarang lagi mau ngeluarin gambang perbasah kemarin main dia. Nih gambang dua. Ini juga pada copot ya. Pada copot semua itu. Kemarin basah, keren. Manjak basah, ini kita mau keluarin dulu. Ini yang main kemarin siapa ya? Daus. Ganti baju. Baju. Nih. Aduh, ya balik lagi naruhnya. Aduh. Halo, siapa nih? Ya. Baru masuk YouTube ya. Iya. Bak dulu sana. Nih kita susun dulu. Aduh. Pada ini siapa tahu ini. Ini pada bocel ini tuh. Ini pada bocel, ini pada copot. Kalau ini tuh patah. Bukan apa, patahnya karena ini bukan dari besi. Ini semua giniannya nih. Ini dari kuningan. Bukan dari besi. Ini semua kuningan tuh. Kuningan. Ukuran kecil kayak kuningan tuh. Rata kuningan. Nggak besi-besi. Ini bukan kemor. Ini anuan gendang. Ya iyalah, ada apa ini? Duitnya tuh ada tuh. Hah? Duitnya ada tuh berapa duit? Duitnya masih ada? Lu udah buang dulu tuh. Lah iya, ini apa? Gambang mana sih ini? Ini susun dulu. Keringin dulu, dikeringin. Nah, kita main lagi. Nih, ini ada yang buat nih. Ini yang buat tuh. Mesin Bapak Sinta. Yang buat kan ini Mak ya? Ini mesin Bapak Sinta. Tuh. Tahun berapa ini Mak? Tahun berapa itu juga? Pas apa namanya beli bener baru apa? Baru. Baru. Apaan Mak? Duit. Lu udah bilang. Ya udah duit tuh mah. Emang duit disimpan di dompet. Ya udah biarin. Basah. Oh basah, ya udah itu keringin dulu. Sampai duit basah. Lengkap bu ini kemarin. Nah, untuk teman-teman mohon maaf banget berkonten. Konten ini gue buat musik, vlog biasa doang. Oke. Bang, terus ada yang ngomong kemarin, oh gimana YouTube belum upload lagi? Ya yalah sayang banget katanya gitu. Males banget lu katanya. Aduh, aduh. Susun. Udah basah kemarin nih. Nah, ntar kita cek suaranya. Gue pengen pada denger. Gigit ikut. Ini gigit ikut. Ya Allah. Gitik enggak ini mah, ini nih. Kemakan usia. Kalau gambang tuh pastinya kemakan usia. Kalau gambang. Kalau kromong gambang itu pasti kemakan usia. Tuan gambang ya? Hah? Tuan gambang. Ya tuan gambang gua. Kan boleh songong. Aduh, pengalaman emang ngelangkain kromong lah goblok. Turun bro besokannya. Udah gak pakai ini lagi. Nah, enak. Kontan, cuma kontan turun bro. Enak dong. Itu enak. Ini kesini lebam mie lagi. Yang kepake banget. Oh, bener besok gimana? Aduh. Udah mati sana nih. Itu dua aja sebenarnya. Basah. Udin. Pada berasa ini. Iya kemarin. Kalau belum panas kagak, gimana? Nabun apa nabun? Bodin makanya. Buset. Ini ngencak begini nih yang masukin. Hah? Ngencak masukin. Lu beli bahan apa? Bukan gimana? Cek suaranya. Ngeplong. Gendang kemarin basah nggak ya? Enggak. Enggak. Pengok. Enaknya pakai kuningnya begini. Oke kawan-kawan, yang mau mesen pukulan segala macam, ini pukulan gambangnya, pukulan gambangnya mana? Ini pukulan gambangnya, yang mau mesen langsung DM aja di apa? Di Instagram. Oke, Instagram saya nih di bawah di deskripsi. Kalau mau apa ini? Nah ini pukulan kromongnya. Itu pukulan kromongnya mah bukan dari itu, di dalam. Oke, warnanya beda. Ini kalau yang mau mesen langsung aja DM. Murah, meriah. Cuma 150.000. Udah rapi. Ya, halo, anti. Halo, anti. Mana? Baru. Iya, baru babi. Baru babi ajak ya. 6 bulan. Waduh. Iya. Aduh, nggak sempet ngonten ya ini juga ini. Ayo, pukul yang benar mukulnya. Nih, pukul tabuh bisa. Nih. Iya. Yeah. Halo, kenalin. Halo, Onci, Engkong, semua baba. Nama aku Java. Ya. Java. Nama aku Java. Ya. Mana? Orang. Mana lagi? Ini main. Hah? Main lagi. Wah, so tahu. Pegang dua-duanya. Ayo, tuh. Mana? Ini pegangnya udah bener, pukulannya ini pegang. Pegang. Ya, ya. Udah gitu gimana? Diriin lah, bener diriin. Joget. Gimana? Pukul. Iya. Udah ya? Udah belum? Udah belum? Ya, belum. Ya, udah belum? Udah belum? Belum. Iya. Nangis. Udah. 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 Udah belum? Belum. Mama nangkap burung mama. Belum. Ya, bagus. Diajarin. Nah, mama mau pergi nah. Hei. Ada, Dek. Ya, dari mana? Cuy, baik. Ini kok ngeca sih? Oh, ini patah. Oh, patah kayu. Ini mau pasangin. Oh iya. Apa namanya? Ininya. Kakunya. Siapa? Ayo lagi. Iya. Gendang lagi ya. Gendang. Gendang bagus. Nah, juga ini. Waduh. Mau kemana? Mau kemana? Mau kemana? Iya. Bisa nggak? Ayo terus. Wah. Sendiri apa duduk sih semuanya? Sendiri. Ngantuk apa? Kita mau jemur besok nih. Besok sekarang kita mau jemur. Terus kita keringin dulu. Kalau panasnya nggak ada paling di iniin doang. Pakai hair dryer. Punya? Hah? Punya. Ada. Musabak yang termurah biasa. Iya malah gak pernah mainin rambut pakai hair dryer. Nanti kita masangin dulu semuanya. Tidak, mohon maaf yang semuanya. Besok saya upload MP3. Yang saya upload MP3, jangan kemana-mana. Pantengin terus, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share videonya. Semoga ntar ini juga mau latihan ntar malam. Kalau emang sempat konten ntar malam saya kontenin gimana keseruan lagi latihan di rumah ini Pak Guru. Ya nanti malam kita balik lagi, saya bakal upload yang sesi latihan ya bentar malam. Oke, itu juga kemarin yang nanya-nanya gimana sih bang nyetem kongayan. Itu nyetem kongayan kalian ini aja, apa kalau enggak di piano tuh, itu stemnya pasti tahu lah. Itu nada depan E, nada belakang A. Terus juga kalau emang kalian punya piano, kalian beli ini aja sih, tuner. Kalian beli tuner, ada tuh yang kotak kayak gini nih tuh. Kalian beli, terus juga di situ juga ada nanti ininya apa huruf-hurufnya gitu. Apa stemannya, E-nya di mana, A-nya di mana, itu ada ketahuan di situ. Oke, itu aja. Jangan lupa teman-teman semuanya semangat, jaga kesehatan, cuacanya lagi nggak bagus, minum vitamin, jaga jarak, cuci tangan tiap hari, tiap keluar rumah, kalau mau keluar dalam rumah cuci tangan. Oke, itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.